Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 25, versikulo 8. Di ka agdarasudos, amang ipakaam mo iti pangukuman, iti maipapan, iti nakitam. No addan to saksi amang ipanaknak, anagriro ka, di ka aya, maibabain? Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Umuna ka na sumakdo ading ko. Sana bali, tas anak mo't nagdardaras. Agyaman ak ama nung. Diyak pa'y nga pinakaluto. Napan nakitangdan ni nanang ko. Ha? Di ka kadimat napan nakitangdan? Kalkalpas ko nga imbalaybay tili na baak manong. Nagsubliak nga umay sumakdo tagluto akon. Di kan tumat ngamin makiasawa. Tapno adda katulungan. Di mat nga rod mabalin asyak ti agaram manong. Nagkapoy kat ngamin dagiti babaros dito. Naawan na ko maasawa. Sakti umo na nga agaplay. Nala daw tamat ngamin anagkita manong. Among ka de. Nakitak da Josie kan manong Willie ijay waig. Aging inaram da. Anya? Imposible da ita. Adda asawa ni Manong Willie. Idinto ta na singpot-mot ni Josie. Singpot kita ba? Nangag ko ti saritaan da. Anya nga'y tinangag mo asaritaan da. Kuna ni Manong Willie. Siyak ti kaunaan ang mga ramkan ka. Huh? Kunamat ni Josie nga insungbat. Apay nga italaang anagkita ta. Ang mga no agrin-rin na bakdalaang mat. Agkaaruba damay. Oo, mairabak ka di mo dayjay. Ay sos, adalakit di milagro ang mapasamak. Anya ko maamilagro ako na. Ay sos, nagkapoy kalakit din amang spelling iti simple abanag. Ay, nagrigat ngamin ti agatap adagos iti banag. Asan kamot asigurado. Ay naalma, saan akayanak iti kalman, tapno saan ko amadlaw dagiti agdadata apasamak. Nakaluto ka din, anak. Wen na. Nalpasyo ka din ti minulaan niyo. Saan pa'y nga rod? Adamapan ko ituloy, inton malam. Agin na kayon, ta siya akong timapan mangituloy. Sana balitawanan aramidag. Duatan to amapan, tapno daras amalpas. Adda ka di pa'y awat yo apakitang danan nang? Agmula kami iti mais iji talon, damari sebya. Mabalin ka di mati umay? Umay kalata Tadamagam, no kayat dapay amanayunan kami nga agmula. Umayak nga rod nang. Ngam no di da kayat amanayunan kayo, agawid akton. Makitangdan ka kadimat nga agmula iti mais? Kumaano kasapulan da pa'y ti kadwa manong? Mabalin siguro. Tanalawa mo ti mamulaan. Aguray ka. Tatamagak man di anak ti aking kukwa. No kasapulan da pa'y ti kadwa nga agmula. Alaman nga rod manong. Tano saan kat agawid akon? Dito'y kapay nga rod Mamuam to into nagsubliak. Agyaman ak manong. Ay, makitangdan ka kadimat? Una, tawan mo't ubraak ita. Isupay mo't atitangdan ko. Imbag man ta makitangtangdan ka? Kat adda jay sabali apagilian ti asawa? Ay, narigat mo't agur uray lang da tao ading ko. Tulungak mo't ati asawak takaasimhat. Kasta ti good boy nga asawa manong. Bilibakken ka. Nakitam ka di dagiti dwa? Saan ka di anaragsak dangag sarsarita? Kunakon ka nga damilagro ang mapaspasama. Nangag kumati saritaan da itay. Kat awan mati nakitak amali siya. Nagkapoy ka ako na. Kastalaang ati saritaan da, ngam inton awan makakitkita. Amok pa'y ngay. Ay na masiguradok anagriro ka iti atap. Nasingpat ni Josie. Kastamot ka ni Manong Willie. Kat no nanakman a lalaki. Adda ayamot manakman akawitan no makakita iti irek. Nang runa no da ito'y ka mabisen. Amumat, adda ijay sabali apagilyan ti asawa na. Ay, naiduma ti kawitan iti tao. Emma,
ti kawitan kat manok. Idinto tananakam ata uje pagat atapam. Hay, jakman amukan ka. Day tatay ko na da si mumulagat adi makakita. Adamat ti nakamulagat, ngam kamali ti makitkita da. Ay na, naimbag ta nagkita ta dito'y dalan. Adda ibalakad ko kan ka ading ko. Liklikam ti makirin nabak ka ni Manong Willie. Taadda na rugit ti panunot na. Ha? Ala, apay manang, anya ko matidakas na iti dayta. Saan mo amaliklikan dagiti narugit ti panunot na? Unay matan ti kinarugit ti panunot ti tao, manang. Iso nga ibalakad ko alumiklik ka. Amangan no adda dumanon iti asawa na asaan nga umno. Ay, nagdakas matan ti agatap iti awan kinapudno na, manang. Ay naading ko. Iti daytoy alubong, addalat ta agraira adakas ti panagpampanunot na. Iso akasayaatan ti lumiklik. Nay, at dakamot gayam dito iwaig sumaksak do ading ko. Ah, ay, pangaasim ta dakidawakan ka, manong. Ha? Anya dayta? Ada ngamin agat atap iti dakas kadata, manong. Agtulag ta kuma, nga iti bigatak laang asumakdo, kat iti malam kamot, tapno santa nga agra na dito'y waig. Anya? Asino tinagdakas ti panunot na? Tapno maliklikan ti dakas nga atap, manong, surutan tan ti imbagak. O sige, maawatak ti kayat mo nga ibaga. Inakpay nga rod, agsubliak inton awan kan dito'y waig. Nakitakmat ni Manong Willie amapan ko masumakdo. Adda dua at timbakan aksew ngam pinanawan na ka. Saan mo't asim makdo? Imbagak ngamin kenkwana nga dagat atap kada kami, manang. Ay, kahit naawatan na ti kayat mo asawan? Uwan, manang. Iso nga imbagak nga iti malam asumakdo. Ta iti bigatak mat. Tapno saan kami nga agra na dito'y waig. Ay, husto day ta nga insingasing mukan kwa na, ading ko. Tapno maliklikan, ti chismis. Ay, baglakit din tayong danon mo kanyak ti madi nga atap da, manang. Angam, kasanon no inlawat nan ti madi nga atap na, manang. Ay, daytan ti saan ko nga ammo. Ammo matan dagiti chismos, ha? Da kayo mo't ti masabat ko, Nana Dora. Adda ka di ibaga ang basag. Ay, agda magaklaan, Nana. Nagapak ka di da Josie kan Manong Willie? Apay ko mga agapad ah. Awan mo tirumba nga pagapaan da. Sigod ngamin, akanayon da nga agsinarak ijay waig. Kaslaman agtultulag da. Idi kwan, saan da matan nga agsinsinarak? Neh, naira nala siguro ang napanda si Macdaw. Ang mumot nga ijiwaig ti ayan ti dakkel abobon a pagsaksak doan iti danom. Saan nyo nga amo nga adda atap ti tao nga da relasyon da adwang? Apay ko maamakirelasyon ti anak ko iti ada asawa na. Day tangarod ti saludsod, Nana. Apay amakirelasyon iti adda asawa na. Ay, saan na mabalin daytoy? Masapol ang malawlawagan daytoy. Tamatongtong daytoy abanag. Anya, ay sus, ibagayo kin ni Amalakay, ay isaan anana, nagdamagaklang mat. Nagalas kat ti damag nga adda ka no relasyon yo kan di Willie. Kasano numaamuan ti asawa na. Nakadamagan yun, nanang. Ni Emma, dinamag na no nagapa kayo kanaw. Taapay asan nan amakita ngagsinsinarak kayo ijiwaeg. Idi imbaga ni Manang Alma nga dasayang gusang. Imbagak mat ka ni Manong Willie. Arumbang asan kami nga giddan asumakdo nang. Anya ti imbagam kunkwana. Imbagak asumakdoak iti bigat. Taisumat iti malam tapno saan kami nga agrana nang. Gaputa di na kayon makita nga agrana ijiwaig. Dinamagnan no nagapa kayo. Kaawatan na da kami ti sipsiputan na. Gaputa dakas ti atap na. Anya ka ti kayat mo nga yuman, Dora. Idi nga nagsabat kami kan ni Emma. Imbaga nakit din nga ada ka no relasyon da Josie nga anak ko kan ni Willie akaroba may.
Ni kadiwilay nga dayjay abroad ti asawa na. Wan, ama. Nabayagan nga agkaroba kami, kat ubing da pa iday. Sigudan nga agrinrin nabak da. Ngam awan relasyon da. Asinaw, tinangibaga nga da relasyon da. Ni Emma, ama. Agat atap iti saan nga umno jay tao. Sigay. Paayabak, taimbestigarak. Paayaban kayo, taaglinawag kayo. Kalpasan, ama imbestigarak. Urayan mi ti paayabyo, ama. Paayaban niyo kumamot ni Alma. Nakasauyo ka din ni Ama Lakay, nang? Huwag, anak. Paayaban na ni Emma, taimbestigaran na. Sakbay a paayaban na ta. Imbagayo ko maapayaban namat ni Manang Alma, ah. Imbaga kon, paayaban na siguro. Tapno damang ilawlawag iti amin. Nalabas mo't dayjay nga Manang Emma. Nalaing gayam nga agatap iti dakas. Masapol ang maikad iti pagnakman na. Tapno di na ulitan ti mading aramid na. Kaasi mo ti asawa ni Manong Willie no madamag na. Ibaga ng tukit din nga agpaiso. Iso nga itapay laang. Rombang amalawlawagan ti amin. Nakapasyal ka mat, ading ko? Anya ti maipay ko kan ka? Kidawag ko ma. Ngayon ton paayaban na kami ni Ama Lakay. Umay ka kumamot, Manang. Inyo man nyo ka din ti maipapan iti chismis? Wan, Manang. Sikat ikang runaan amang ilawlawag iti amin. O sige, ipakaawat tayo kan kwa na, akam mali ti atap na. Adda nga talaan na amang saksi amang ibaga apudno ti atap na? Dayta ti saan tayo nga ammo? Angam saan nga agbaligi ti kinadakas? Kayat ko amadalusan tinagan ko, Manang. Jak ipalubos adadaalan dayjay amanang Emma. Di kagdanag. Basta awan ti madi nga aramid mo. Apay anay bagam, nga da relasyon da Jose kan Willie. Kanayon da ngagsinnarak iti waig, ama. Nangag ko pa iti saritaan da. Anya tinangag mo, asaritaan da. Kuna ni Willie kat siyak ti kaunaan nga agap-apply kan ka. Kuna na, ama. Kat anya tinsungbat ni Jose. Apay anala daw taan nagkita. Kuna na, ama. Anya ka de, ti bagbaga na nga applyan na. Kwa, ama. Agaplay siguro nga garam. Gapo iti dayta nang ngagmaw. Ipagarup mo nga da relasyon da. Apay nga rod ngay akanayon dang agsinnarak ijay waig, ama. At da ka dinakitam nga inaramid da ijay waig. Kwa, ama. Saan ko mat idabang bantayan? No makasakdo ni Josie kat agawid mo. Payabak ida, taagsasango kayo. Inreklamo da ka, iti pamardaya. Nagpaayab ni Ama Lakay. Imbag ta nagkita ta dito'y dalan, sakbay ang makadanon ta ije balay na. Anya ti kayat mo asawan? Kayat ko nga ibagam kin ni Ama Lakay, nga agpaiso ang nagsinsinnarak da Josie kan Manong Willie. Ibagak ti pudno anakitak. Anag Granada laeng, tanapandaket nga rod si Macdo. Saan ka de ang nagsinnarak damanan idinagpamula ni Nana Sebia iti mais? Wan, talaga anakitak ida, na Granada. Nakimula da pa'y nga rod, adwa. Kaya't kau apagsawan ni Alma. Alma, anya tinakitam. Nakitak anag Granada ijay waig anagsakdo, ama. Nagranada manen anakimula ijay talon ni Nana Sebia. Kunakon kat, saan laang asyak tinakakita, ama? Saan nga agsasao iti kinaulgod? Saan ka pa'y apagsalsaludsudan, Emma? Ala, agtugaw ka. Alma, ituloy mo. No nagranada man, ama, awan ti makitak amali siya. Tanangag ko, dagiti saritaan da. Ijay nagmulaan mi, kastoy ti imbaga ni Josie. Imbag ta makitangdan ka, kat adda ija abrot ti asawam.
Timot sungbat ni Manong Willie kat kastoy. Tulungak ti asawak, takakaasimot. Tapno sa anak lang nga agururay, iti ipawit na. No kumaad da relasyon da, saan kumaakas dyan ti saritaan da? Kat sika, Emma. Anda ka di nakitam, ama di nga inaramid da. Kwa ama. Saan ko matidabang bantayan? Amua, nujak makitkita. Awan matgayam tinakitam. Apay nga imbagam nga da relasyon da. Rumbang amamulta ka, taday takat nga rod ti paglintagan tayo. Ama, di na kumamat-multaan. Pakawanin da, saanin ama ulit. Tapno saan ka nga agulit, mamulta ka. Ngaminton ulitam, dakdakkel timultam. Ay, sorry, Josie. Pakawanin da kuma. Saan ako nga agiwaras iti istorya asaan nga umno. Di ka agipadamag iti saan apodno, taday tanto ti pakadadaulam. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay, apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.